IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In Panamnaman Schools Division Superintendent Attorney Donato Balderas Jr. ang Balligi iti Naimplementar tinorid no mo program iti naglabas sa school year 2025-2026. Sagun ken kuana nang lugi daytoy ito mo napailaing nga aldaw iti panag-eskwela keniraman met iti naganak iti panakipatong palti reading program tapno matulungan iti ubing ang mapaduras iti kabaylanda iti panagbasa ing lawlawag na at ipanggap ti programa ket tapno ma-validate no adda ti umno akasanayan iti estudyante iti panagbasa sakbay a mayakar da iti sumaro no atugad ti edukasyon kunana asaan akayat na sa uwen ti programa abasta laeng may pasada iti ubing uray no saan dapay a makabasa. Pinagkunami at successful di pinang-implementar tayo iti norin numog nirugyanan tayo kami ngayon baga kanyadan iti paila ang rugiti klase iti school year 2025-2026 and we involve the parents. We have a paradigm no makita no kasano nga isayang kat ti reading program kunak man lang and ultimately iti resulta na dijay nabalidit tayo dijay ubing makaya na iti agbasa nga mabalin nga pagparatpatan tayo no maimog ka di isunat ti sumarno nga tukad iti ladder ti educational system tayo. In batad na Atty. Balderas asaan nga umiso iti panakaawat ti daduma iti konsepto ti no child left behind ta saan na kaya nasawen daytoy abas laing ipasada iti estudyante no adda pay latay ti pagkurkurangan da iti kasanayan sagun ken kuana ti pudno kay papananday toy ket remadjuan ken tulungan digiti ubing aging ga a maalada ti masapulay skills ng runa iti panagbasa. Adda gamin ti kaslarong ti konsepto na di bagbagad nga no child is left behind. Baka dajay ti kasla pagpanpandaganda. Ti no child is left behind ket marimidjuan tayo iti pagkurkurangan ti ubing. Naman na kahit nga saon ang ipasa tayo. Kaya na saon kalpasan nga inaramid tayo amin within a school year ket madinalat may pakita ti skill nga necessary tanno makaalis suna. Siyempre, hanbat nga necessary nga may pasanga man na kaya nga saon nga imbati tayo. Iso nga rod nga makita di gijay ubing dati kurang na ti skills ta remedjuan tayo hantay sardengan ingga na makabasa. Dayiti kaya na saon iti no child is left behind hantay sardengan. Nupay kasta impasigurado na asaan na makompromiso ti kalidad ti edukasyon gapulaeng iti panangipasa kadigiti estudyante asaan pay anak kasagana para iti sumaruno at ukad. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.